Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru dalam program Begulai Belajar ke alai kitai belajarka pelajar Sekolah Sabat kitai ke sekali tu. Nyadi enggau aku di studio kitai bisi temuai ke enggau aku bejurai iya nya Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi sebedau tua berengkah belajarka pelajar Sekolah Sabat kitai besampi aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, puji ke Nuan ti Tuhan ti Allah Taala kami. Kami ngengau Nuan laban kami begunaka Tuhan kelebih agi lebuh kami muka jaku Nuan. Awakka runding kami dipenuh ulih kuasa Roh Kudus Tuhan, ngambika semua utai ke dikunsi kami nitihka peneka Nuan, ti mai penerang, lampu penampak ngagai semua orang bukai ngambika lebih ngelala peneka Nuan dalam pengidup tiap iku kami siku-siku. Berekat semua bala ke enggau kami begulai dalam program tu dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Okey, nyadi uhh Sabat tu kitai bejaku pasal kuasa sampi. Reti nya besampi ke orang bukai. Nyadi tu siti uhh pengawa iya ke chukup mulia ya lebuh kitai ulih belajar. Enti kitai udah matang dalam pengarap, kitai deka datai ngagai sangkai ke alai kitai nadai agi besampi ke diri empu. Endang suah enti kitai besampi senang jarang kitai ka nyebut orang bukai ne sigi diri kitai empu nya aja meh diri paling-paling pun diri sebilik. Uhh tang orang bukai nya jauh jauh ya tang sehari tu kitai deka meda pemesai reti sampi kelebih agi lebuh kitai begulai besampi ke orang bukai. Ayat dikingat kitai diambi ari bup James bagi lima ayat 16 iya ke munyi tu ku nukia. Nya alai kita patut ngaku dosa kita ngagai pangan diri lalu besampi ke pangan diri ngambika kitai digeraika. Sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Nyadi siti utai ke ngasuh kitai gerai nya ku nuki enti kitai besampi ke pangan diri. Nyadi nya siti peminta ke chukup manah. Lalu bala rasul kelia, bala anggota gereja baru iya ke keterubah suba endang ngembuan pengeran ti rindu deka begulai begelumu enggau bala mayuh enti kitai macha dalam bup Kisah Rasul sida endang selalu beserumpu enggau pangan diri dia, makai begulai, belajar begulai, besampi begulai. Reti nya sida iya ngemeranka pengawa ti besampi ke pangan diri. Nyadi bala rasul empu mega lebuh sida nerima jaku penudi ari Tuhan Jesus ti ngasuh sida nginjil ngagai serata dunya. Nya siti utai ke chukup besai tanggungjawap di dipegai sida laban ukai mayuh bala sida nya. Nyadi mai injil ngagai Seluruh pelosok dunya ke bisi maya nya siti tanggungjawap ke naka pemesai. Nya alai ari nya dia sida iya nama begelumu. Begelumu sida ba rumah besembiang, besampi ke ujung Tuhan ngiri sida enggau kuasa, meri sida kuasa Roh Kudus nya baru sida iya ulih bejalai ngabar ke Injil ti sampai ke sehari tu mega kitai meda enti nadai ari pengawa sida nya kitai mega Injil nadai datai ba menua kitai. Tegal bepun ari nama? Ari sida ke begulai besampi ne. Nyadi awak ke nuan terus nyambung pelajar kitai ba hari minggu elder ba pasal utai ke nyadi di serega din. Ok terima kasih pastor. Dalam hari minggu tu pelajar iya perang di serega. Kitai udah nemu enti di serega udah bisi perang di dunya. Pen bisi. Laban orang ke beperang di serega din udah alah. Taja iya udah alah di serega, agi mih iya ulih mai satu pertiga melikat serega begulai enggau iya lalu dibuai ke dunya tu. Lalu sida tu begempung deka ngalahka dunya. Nya alai kitai pun perlu mega nembiak Tuhan perlu begempung. Baka ni kitai nemu ba dalam dunya tu Bisi nembiak Tuhan. Nya alai bisi dipadahka dalam pelajar hari minggu tu iya nya ba Pemandang 12 nya deh. Pemandang 12. Naga nya kenu ke iya ringat amai ati ngagai indu nya. Lalu iya ka nyerang indu nya. Nyepi diri empu nadai ulih nyerang indu nya enggau anak iya. Laban anak iya udah dibai ke serega. Nyadi indu nya meh ti ngelambangka gerija, gerija Tuhan. Lalu iya deka nyerang peturun indu nya. Kenu ke. Sapa peturun nya? Kitai bisi meda dalam Pemandang 12 ayat 17. Dia kitai nemu sapa orang mayuh orang ngaku diri empu peturun gerija iya ke betul ne. Tang mesti memenuhi ayat Pemandang 12 17. Iya nya orang iya ti ngasika pesan lalu taluk Tuhan Jesus. Ke Tuhan Jesus. Nyadi dia kitai meda Sapa orang iya ke deka diserang Sitan? Rumah satu, orang iya ti ngasika pesan. Enti gerija nya madah pesan nya nadai diguna reti nya iya ukai peturun indu tu. Laban peturun indu tu tadi kenu ke orang nya ngasika pesan. lalu taluk ka Jesus. Dia kitai meda Petara lalu meri utai ke manah meh ngagai kitai iya nya ngena kuasa semaya. Nadai ulih senjata bukai tu ngambika kitai ulih bekaul enggau pengelima perang kitai. Baka kitai tadi nadai tu putus hubungan. Laban enti kitai beperarak dalam perang tu pastor, api pengarap kitai deka padam. Makin mayuh agi kitai baka api kitai nya, mayuh kayu api nya digempung kitai, mau api nya. Dia api pengarap kitai. Tu ti pengarap tu senjata munyi kenu ke dalam episode tadi. Laban kitai ukai beperang ngelaban dagin enggau darah, tang kuasa kena kitai beperang tu pengarap kitai ke Jesus. Iya ke ulih mai pemenang ngagai kitai. Tu daripada kitai enda tau enda mereti walaupun kitai belajar tajuk sehari tu besembahyang ke orang bukai, tang kitai mesti meda Kaul semayang nya mesti ba Jesus, baka ba hari Minggu nya. Mesti nemu perang ke di serega. Au nyadi nya nya ngepunka ngasuh kitai meda pemesai guna sampi ti ulih nulung kitai nya aja senjata ti ulih ngasuh kitai menang dia. Nyadi dalam pelajar nengkan ke nya ba hari Isnin kitai ngambi teladan ari Jesus empu iya nya Jesus seruan ti bekuasa. Nyadi dalam Bup Kudus ti kitai macha dalam Luke bagi tiga ayat 21 endur Jesus ke dibaptisa ulih John, udah iya dibaptisa iya lalu besampi. Nyadi lebuh iya besampi dia kitai meda nitihka saksi madahka nama Roh Kudus ya nurun ngagai iya baka burung achang. Nya alai pengidup Jesus sigi ditemu kitai siku orang iya ke endang sentiasa besampi, selalu besampi. Lebuh iya gawa pun sebedau iya gawa tumu pagi iya udah nadai temu orang. Kin iya ngagai gunung ngagai endur ke sunyi endur iya besembiang. Kadang iya udah lebuh iya udah ngereja pengawa pun lemai hari dulu iya ngelenyau kediri besampi. Nya alai dia kitai meda pengawa Jesus endang selalu besambung enggau Apai iya di serega ke endur iya bulih kuasa ngereja pengawa. Lalu bejaku pasal besampi ke orang bukai Jesus mega nyadi teladan ke chukup manah. Iya ke endur iya mega besampi ke anak murid iya. Siti chunto ke dikunsi enggau kitai dalam pelajar iya nya ngenang pasal Peter. Nyadi dalam ayat Luke bagi 22 ayat 31 enggau 32 iya nyebut munyi tu, Simon, Simon, kenu kiya, dinga nuan, Sitan udah minta aku ngemendarka iya ngayak semua kita baka ke ngayak gandum. Tang aku udah besampika nuan Peter, ngambika pengarap nuan kering, lalu lebuh nuan udah pulai baru ngagai aku, keringka sida menyadi nuan. Kenu kiya. Enti kitai meda Jesus ngena nama Peter, nama lama iya sebedau iya ke ngelala Tuhan Jesus nya. Nyadi lebuh nuan dalam penusah, lebuh nuan kena gusak sitan, baka nya nuan alah nuan laban nuan agi orang ke lama suba nu kiya. Tang aku udah besampi ke nuan, nya alai diatu Peter nuan nya orang ke batu ke mit, orang ke kering ulih menang nuan. Tang kenu kiya, lebuh nuan udah pulai enggau aku, lebuh nuan udah kering, nama asuh gaga? Iya enda patut enda besampi mega ngagai menyadi iya bukai, nulung orang bukai. Nya alai tu siti teladan ke manah ungkup kitai nyadi pelajar ungkup kitai. Mayuh kitai lebuh kitai ngasai diri kering pengarap, kitai meda orang ke lemi nya nyau ngemaruhka sida iya. Lalu ka manding mandingka orang ti lemi. Orang ti lemi ngasuh ngambika sida nya tau baka kitai nyema jaku, tau baka orang ke ti nya. Nya alai kitai enggai nyadi ngaga baka nya. Kitai ke patut nulung mai sida nya ngambika sida iya ulih besampi ke sida. Angkat besampi ke sida. Nyadi Jesus tu teladan iya ke chukup manah dalam besampi kelebih agi ngagai orang ke kurang pengarap. Nya alai nya nadai nadai teladan lebih manah ari Jesus empu enti kitai ngenangka pasal besampi ke orang bukai. Ya, Elder. Nyadi, awak ke terus ngagai nuan. Meda ba pelajar hari Selasa ngenang pasal sampi Paul. Iya ke mega besampi ungkup orang bukai. Bisi dalam Epesus bagi satu ayat 15 ngagai 21 sampi Paul nya lalu bisi mega ba Pilipi bagi satu ayat tiga ngagai 11. Enti iya Paul ke lama munyi kenu ke pastor tadi madah Peter ke lama nya. Enti Paul ke lama Nadai. Nadai jalai. Enti iya ngagai Epesus. Ambih orang Epesus nya. Ambih kena tangkap. Ambih Pilipi pun anchur. Tang laban Paul tu tadi orang iya ke baru. Diatu iya kenu ke anyu besampi ke orang chuntoh iya ke dalam pelajar kitai ba hari Selasa. Mayuh sampi iya bukai lah. Tang iya ke diambi kitai chuntoh ba hari Selasa tu ba Epesus kenu ke. Aku ngambi tiga-tiga lah ba Epesus enggau Pilipi tu tiga-tiga iti. Nyadi ba Epesus satu agi ayat bagi satu ayat 15 agi 21 ku nuka. Iya besampi minta awakka sida iya bisi roh penemu dalam. Dinga kitai. Sedangkan Paul tu tadi ne sebedau nya nadai jalai iya nemu reti roh. Nadai iya pechaya ke utai ke roh. Diatu iya meda sampi Paul tu jangka ku kitai perlu meda leka sampi Paul tu. Sepatut iya kitai enti kitai ngasaika diri empu orang ke udah tegap diatu munyi kenu ke pastor. Anang ati tekan nilai pengidup orang. Besampi ke roh penemu dalam ngambi ke orang nya tadi ulih ngemanahka pendiau iya. Lebuh roh penemu dalam nya datai, nuan nadai perlu ka ngajar. Da kitai meda Paul tu tadi, lebuh roh datai ba iya. Bisi orang besampi ke Paul? Paul diatu nyau besampi ke orang laban roh nya udah datai. Atu ke sepatut iya kitai diatu lalu meda dalam pelajar tu awakka kitai besampi ke orang. Ha. Udah nya kedua utai dipinta iya pemandang. Nama utai ti pemandang? Reti nya utai ke nadai temu kitai. Nama pelen Tuhan? Kitai nadai ulih nemu. Anang ngena pelen diri empu laban kitai nadai ulih nentuka pelen kitai dalam pengawa Tuhan. Semina pelen Tuhan iya ke nadai ulih temu kitai nya iya ke jauh manah ari utai ke dipeda mata kitai. Aaa ngambika Tuhan ke nuki ulih mandang kitai meda baka ni Tuhan mandangka pelen iya ngagai Sedrak, Mesak, Abednego, Daniel. Nya orang ditangkap dibai ngagai menua Babylon. Dirit orang ngena kuda sida tu. Datai dep dia enda dipelen Tuhan pastor. Tikau orang agi api. Nadai ga mati. Tuhan empu dia. Daniel peda kitai pelen dia. Lalu ari nya Daniel tadi ba ujung iya kitai ninga sampi Daniel ne. Iya besampi ke semua malah aja besampi ke bansa iya empu bansa Israel ngambika mujur nirika rumah semaya. Tang utai ke disampi kia nya tadi lain agi utai nyadi. Tuhan lalu mandang kia baka ni utai ke deka nyadi ba dunya nyentuk ngagai penatai Jesus. Peda kitai plan utai ke dipandangka Tuhan. Okey nombor tiga pastor. Leka sampi Paul tu tadi kenu kia iya awakka Tuhan muka mata ati lalu mata ati orang nya kenu kia diberi penerang. Nyadi. Munyi kenu ke pastor tadi, orang ke disampika kitai tu tadi iya enda bedau tebuka ati. Bedau ulih merening Jesus. Nyadi tu perlu disampika kitai ngagai orang bukai. Ukai nya minta orang nya kaya, orang nya gayu, orang nya gerai. Tang paling penting awakka mata ati orang nya tebuka ngagai Jesus. Laban Jesus nadai meri paksaan ngagai kitai. Ya. Nyadi enti ati iya udah tebuka, nya baru pengerindu iya ke Tuhan Jesus nya iya ulih pechaya enggau ukai main pejal. Okey. Lalu ba Pilipi, leka semayang Paul ngagai orang Pilipi keterubah ke iya minta pengerindu orang nya betambah. Lebuh pengerindu betambah, kaul enggau pangan diri pen tegap. Ha tu ti disampika Paul. Iya minta pengerindu betambah. Kedua, iya minta kenu kia ngambika kitai ulih milih utai ke tuchi enggau utai ke badas. Ha ngambika kitai nemu milih utai ke badas enggau utai ke jai lah. Ha ngambika kitai ulih meda walaupun utai nya baka ti manah tang Bisi utai ke jai nadai ulih peda kitai. Nyadi perlu kitai besampi ke anggota kitai ngambika ulih milih. Lalu ke ketiga, iya kenu ke besampi ke pengelurus. Pengelurus tu nya meh lebuh kitai nyadi nembiak Tuhan, kitai nguna pengelurus ari Jesus. Nya laban nya chunto iya ke chukup chukup adah lah ungkup kitai nadai siti bukai. Lalu aku meri ba numur Selasa tu pastor siti da agi point ne. Lebuh kitai ulih besampi ke orang, kitai lalu meda chunto Stephen lebuh iya dituku enggau batu sebedau iya mati. Leka sampi iya munyi leka sampi Jesus. Besampi ke orang ke nuku iya ngena batu. Peda kitai leka sampi orang te munyi kenu ka pastor tadi. Tadi Jesus besampi beketu ne. Aku mai ngagai kitai, kitai meda Stephen ulih besampi baka Jesus lebuh iya ngembuan ati besampi ka orang bukai. Au nyadi terima kasih elder. Nyadi nya chunto ari Paul ngasuh kitai besampi lalu buah leka sampi kitai ke manah ke patut diambi nyadi pelajar kena kitai besampi ke orang bukai. Nyadi dalam pelajar kitai nengkan ke nya tadi elder bisi nyebut pasal Daniel. Nyadi Daniel mega siti siku teladan iya ke endang orang ti rindu deka besampi. Ukai semina kediri iya empu tang ba fokus kitai dalam tu inya ngenang ke sampi iya ngagai orang bukai. Laban Daniel iya ke nyadi orang tangkap nemu Jeremiah bisi madah kita nadai lama din 70 taun kenu ke iya. Tang udah sida datai din timpuh kira nyau ka udah chukup sida perintah Babilon udah lah tang sida bedau ga lalu dasuh orang pulai. Nya alai Daniel lalu besampi. Iya besampi ungkup bala iya besampi ngambika Petara nunjuk bila meh sida nya ya ulih dilepas. Nyadi tang aku deka mai ngagai fokus jaku melikat ti datai ngagai Daniel benung iya ke besampi. Ti munyi tu kenu kiya ba ayat 12 ngagai ayat 14 kenu kiya. Udah nya kenu kiya ku iya bejaku, Daniel anang takut tu melikat bejaku kiya. Allah Taala udah ninga sampi nuan ke nyau ari nuan terubah mutuska runding deka ngemaruhka diri ngambika nuan ulih meretika utai. Reti nya ari maya ari keterubah Daniel besampi Tuhan dah ninga. Tang kitai meda enti macha tu 21 hari Daniel besampi ya. Tang nyadi gaya ke bedau didinga. Nyadi diatu malaikat madah ari hari ke keterubah sebenarnya nuan udah didinga. Aku datai ditu laban aku deka nyaut sampi nuan. Malaikat ke megai menua Persia udah ngelaban aku 21 hari nu kia. Udah nya Michael siku ari bala tuai malaikat datai nulung aku laban aku udah ditinggalka kediri diri di menua Persia. Nyadi reti nya nama jaku malaikat tu ngagai Daniel, sebenarnya maya nuan besampi, Tuhan terus ngirum aku ngasuh madahka nuan, nulung nuan meretika nama utai dipeda nuan, meri saut ngagai nuan. Tang kenu kiya nama, bisi kuasa bukai nagang aku, belaban enggau aku, ti ngasuh aku enda ulih terus datai ngagai nuan. Nyadi kenu kiya, tang bisi manah kenu kiya Michael, Tuhan Yesus empu nulung aku, datai nulung aku, nya baru aku ulih datai ngagai nuan. Nyadi nya siti chunto ke manah ngagai kitai madahka bekeni perang kitai ke enda dipeda kitai lebuh kitai nyadi nembiak Tuhan. Lebuh kitai besampi baik ke ungkup diri kitai empu, baik ke ngagai orang bukai, kitai meda sampi kitai gaya ke nadai didinga Petara. Sampi kitai nya betaun-taun kelebih agi enti kitai besampi ungkup orang ke bedau nemu Tuhan, kitai ka ngasuh sida nemu Tuhan. Bisi kuasa ke petang iya ke ngelaban iya, ngelaban sampi kitai ngasuh orang nya kih agi bedau entu ka nyerah pengidup ngagai Tuhan Jesus. Ya, nyadai tang nya anang ngasuh kitai putus asa. Kitai patut terus besampi, besampi laban Tuhan tetap deka nyaut sampi kitai. Jesus enti malaikat ke dah dasuh iya enda ulih agi. Iya empu nurun deka nyelamat. Nyadi nya siti janji. Pelaba aku siti utai ke patut amat dipeda kitai pasal kuasa besampi lalu nama guna kitai besampi. Ya, nya alai anang putus asa enti kitai besampi enti nya bedau disaut laban bisi kuasa ke nagang utang aje. Tang ingat kuasa Tuhan besai agi ari iya. Nyadi ngagai nuan elder ba hari ti keempat hari Khamis. Okey ba hari Khamis tu tadi tumpu sampi. Reti nya fokus kitai lah lebuh kitai tumpu nama tumpu sampi kitai. Nyadi aku ka meda ba Job mai kitai meda ayat ba Job 16 ayat 21 kenu ke Job. Aku beguna ke orang bejaku ngarika aku ngagai Allah Taala. Kitai meda Job tu tadi enda baka ke bejaku ngarika pangan. Nyadi kitai munyi kenu ka pastor tadi mungkin Sampi nya enda disaut laban bisi orang ngachau. Nya alai dalam tu tadi Job begunaka pangan ngambika nengah pangan nya tadi sampi nya ulih datai ngagai Tuhan. Laban besaup laban kitai nemu orang ti ngachau nya tadi sigi sitan. Orang nya pun belaban. Belaban nadai dipeda kitai. Nya alai aku ngambi chuntoh Job tu tadi perlu ditunda ka kitai. Aku selalu besampi tang aku kala bejaku ngagai pastor jaku pastor. Tulung besampi ke aku. Aku mega madah ngagai pastor ke megai kami selalu aku menyia, Pastor, tulung besampi ke aku. Semina aku adai nyebut, enti aku udah nyebut nya bisi utai ngachau nya, utai beperang dalam aku. Kira aku minta nyadi ngambika sampi pastor nya tadi ulih nyaup aku. Bejaku ke munyi kenu ka Job tu tadi enda. Kitai nemu lebuh besampi tu mega Kitai meda tumpu sampi kitai mesti ka uhh anang ke bukai lah maksud aku tadi dalam pelajar tu enti orang nya ari ari ada anang kitai besampi nyu pasal orang mati kah nyu pasal orang sakit kini uhh ti iya ari ada ari ada lah aku mai kitai ngagai sampi uhh. Nabi Elijah pastor. Nabi Elijah. Indu ke meri iya makai nya enda. Lebuh maya penusah nadai anak iya mati. Sepatut maya nya anak iya mati. Tang udah nya ngelebuh kemarau tiga taun nya tadi anak iya nya tadi lalu mati. Iya lalu ngangauka Elijah besampi. Kitai meda tumpu dua kali Elijah besampi. Leka sampi Elijah ti terubah enti deka nuka. Enti nitihka badah iya leka enti ada dinga kitai. O Allah Taala ke nuka ba satu Raja 17 ayat 20. Nama kebuah nuan ke nuka leka sampi? Nya ukai minta nya. Soalan, Nama kebuah nuan, kenu ke, udah ngereja utai ti ngenyai tu ngagai indu ke balu tu? Iya udah manah enggau aku, lalu ngintu aku, lalu diatu nuan udah munuh anak iya. Kenu ke leka sampi nya. Sedangkan sepatut iya diau dia tadi, lalu adai anak nya, bedau bedau idup anak nya. Lalu besembayang baru iya ba ayat 21, O Tuhan Allah Taala aku, asuh nembiak tu idup baru. Nembiak nya lalu idup. Kitai meda enti enti iya dalam Bible Melayu manah agi reka sekiranya kenu ke reti nya tadi tu nyau ka anu mimit ga ditu ti baka pejal nya enti iya Melayu enda iya pejal uhh nyadi dia kitai meda leka sampi dua iti ditu tadi bisi beza. Nyadi kitai nemu lebuh kitai besampi kitai dalam Matthew tujuh ayat tujuh kitai nya nekong pintu anang kasar kitai nekong pintu. Laban kitai tu minta. Ha anang enti kitai pintu orang nya ditekung kitai nyo tepandam pen apan apat. Nya ukai orang minta tulung nya pastor. Nemu deh sapa nya? Perumpak kini. Orang ke nangkap. Okey, lagi kitai nyimpul ke baru pastor. Ya, okey terima kasih Elder. Nyadi kitai dah datai ba pengujung uhh program tuah tang sebedau nya awak kena meri jaku simpul ari nuan dulu. Okey, lebuh kitai besampi ka orang Tuhan munyi ke aku tadi enda jangka ku serega dedin belagu laban semua serega jangka ku ninga lebuh kitai besampi laban Jesus meri sempama pasal anak ke lenyau sapa pastor enda siku anak ke lenyau nya tadi iya nemu diri empu udah tusah lalu iya ngemaruh ke diri pasal sempama orang Parisi enggau orang pengumpul chukai ke besembayang ba rumah sembayang kitai meda siku nya chukup. Malu chukup tusah ati ke dosa diri empu, dia iya enggau ati ke beruh, lalu sampi iya disaut. Lalu lebuh kitai kasar ngena chara ke kasar, apai munyi kenu ke sempama nembiak ke lenyau, Nama nama nuan nadai munuh chapi nadai tu tu ngagai aku, aku kai bisi ngelaban nuan. So lalu enti ke aku merening tu pastor enda seluruh serega meda lebuh orang nya belagu nyembah nguduska madahka Jesus nya kudus kudus kudus. Kitai tiba-tiba temu nyebut utai nya ba mua surga. Enda patut. Nya alai kitai perlu datai ngagai Apai enggau sampi. Nya alai kitai meda Apai kasih ka ku tu enggau ati ke hormat ngagai Jesus. Okey terima kasih Elder. Nyadi uhh ba hari Jumaat kitai nya bisi jaku manah mai iya ke dingkah dia ari diambi ari bup uhh tulis Ellen G. White aku macha ngagai kitai nuh kiya lebuh kitai besampi ke orang bukai Allah Taala bebasaka penyerah kitai laban kitai udah bepanggai ba Iya ngubah pengidup mensia ngena semua pemisi serega. Lebuh sampi kitai niki ngagai penuduk Iya di serega, bala melikat Iya lalu kemaya nya bekereja nitihka asuh Iya. Bala melikat ti gawa udah nganti ba penuduk Allah Taala laban nganti pemendar ari Jesus nyaut sampi orang ti bebendar dalam bup Selected Messages. Dah nya dalam bup iya ke bukai ba Testimony to the Church bisi madah munyi tu kitai udah dipadah nadai siti ari sampi deka lenyau tauka enda dikingatka Tuhan. Sampi nya deka disimpan di serega laban deka disaut nitihka endur enggau timpuh ti pemadu manah nitihka penemu Iya Empu. Sampi ti disebut kitai dalam pengarap enda deka lenyau tang enti kitai madahka sampi nya deka disaut nitihka peneka kitai tu salah. Nyadi reti nya setiap sampi kitai deka disaut Petara ukai nitih peneka kitai tang nitih peneka Iya. Ukai timpuh kitai nitih timpuh Petara. Tang nadai siti leka sampi. Melikat di serega benung nganti. Benung meda ne gambaran nya. Tuhan enti nuan ngasuh aku diatu, diatu. Diatu. Nya alai adai patut kitai nadai hormat lebuh maya besampi. Nyadi siti agi lebuh kitai besampi anang semina kitai besampi minta utai ngagai Petara bepun enggau muji Tuhan, bepun enggau ngemesai nama Iya, bepun beterima kasih laban mayuh utai digereja Tuhan dalam pengidup kitai. Anang terus datai lalu. Minta, minta, minta. Enti nuan datai ngagai rumah kaban, datai datai di rumah nadai bisi besapa ke nama lalu datai sanu meri ku tu udah bulih utai lalu pulai. Enti kitai baka nya enggau pangan diri orang enggai meh bekaban enggau kitai. Nyadi nya pelajar kitai ke minggu tu ngenang pasal sampi nyadi ingat Jesus teladan ke pemadu manah dalam besampi lalu enti Jesus udah besampi ke Peter ingat Jesus mega besampi enggau nuan enggau aku. Enti sampi kitai bedau saut ingat utai nya bisi orang nagang bisi sitan ngachau tang ke ingat Jesus. Deka nurun. Deka nurun. Nulung nyaut sampi kitai. Nya alai enggau nya aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, kami muji Nuan laban Jesus besai kuasa ari Sitan. Taja pen sampi kami gaya kena didinga, lama kami mungkin udah besampi ke bala kami sebilik, bala kaban belayan ke bedau nemu pasal Tuhan. Tang kami nemu sehari tu kuasa ti petang belaban. Enggai nyerahka orang ke bedau nemu nuan ngagai jari Tuhan, tang pujika laban Jesus besai kuasa. Jesus deka nurun nulung melikat ke udah dianjung iya ngambika ulih ngelepaska orang iya ke bedau selamat, iya ke disampi kami ngambika sida nerima Tuhan. Nya alai awakka bala peninga di luar din, iya ke agi besampika diri sebilik, besampika bala pangan kaban iya ke bedau nerima Tuhan ngambika sida iya enda putus asa. Nya alai kami besampi ngambika tiap iku kami ngembuan pengerindu besampika pangan diri sama besaup lalu lebuh kami bisi penusah kami mega enda patut malu ngagai pangan diri minta saup minta sampi ngambika kami ulih begempung dalam sampi kami ngelaban kuasa sitan iya ke deka ngerusak pengidup kami. Pujika nuan ti selalu ninga selalu nyaut sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Amen.